Аԥсуаа рыҩныҵҟа есымша иҟан ҳдоуҳатә мазара иахазҳауаз, ҳсахьаркыратә напҟазара зырҿиоз ауаа. Машәырны акәымкәа, рыжәлар рдоуҳа иахылҵуа амч рыҵгәон, уи ала еиԥыршьуан, шьҭахьҟа ианҳажьхьоу ҩаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшуеит дара. Убас ала, иԥымҵәаӡакәа ҳкультура ахырхарҭақәа зегьы еидыркылон. Шьала-дала ирылаз аҟазара зымпыҵаманшәалахоз ауаа ирааӡон изыԥсахша абиԥара. Ус ала, еиқәдырхон, еимардон. Қыҭацыԥхьаӡа, жәлацыԥхьаӡа иҟан аҿаԥыцтә ҟазара злаз, амҿы аус адызулоз, ижьиуаз, иӷьиуаз. Убас, даҽа шьоукы ҳрылазмырҩашьо ҳҿаԥыцтә рҿиамҭақәеи ҳсахьаркыратә напҟазареи рбеиара, рыԥшӡара еиқәырханы ҳара ҳҟынӡа иаазгаз дреиуоуп жәлар рнапҟаза, Ланрхәа ақыҭан ииз, зыхьӡ иахьа уажәраанӡагьы рхамышҭуа Кәыҷа Лакрба. Ажәлар дара рхаҭа еизаны иҟаҵаны ирхагылашаз, раԥхьа игылашаз ауаҩы далырхуан. Аха раԥхьа игылоу абыс аҳәап, аҳәынҭқарра ахада, апарламент, акинос, ажәлар избаша, изыхьчаша, еиҿызкааша, иныҟәызгаша ыҟами, аха урҭи ажәлари ианалырх нахыс хәыҷык адистанциа рыбжьоуп. Убри азыҳәан ажәлар рыҟны инхоит убра. Иахьеи уаха ирылагылоу абри урҭ рыбжьара ацҳаражәҳәаҩ зуртә иҟоу, акыр зымҽхазкуа, ажәлар злеибаркыҵәҟьоу, рышьаҭақәа рҟынтә уахгьы-ҽынгьы убра ирылагылоуп, убрантәи ацҳаражәҳәаҩыс иуҳәар ҟалоит абарҭ аиҳабыра иалырхызи, ахадареи, амилаҭ азҵаарақәагьы зегь рҟны даара акыр рыҵаркуеит. Убыс иҟаз уаҩын Кәыҷа Лакрба. Кәыҷа Лакрба аҵара иман. Аҵара имақәазгьы зегьы ари аҳәап, абызшәа, афилологиа, лакә акгьы урҭ ирзааигәаӡамызт, аха иара даара илаз рацәан. Даара дуаҩ ҟәышын. Ианакәызаалакгьы абас дымхәыцкәа ихжәаны са дахьынӡаздыруаз нас. Кәыҷа Лакрба аҟыбаҩ дызлаз ҟазан. Иара илшоз зегь ҟаиҵон, аамҭа рыцҳашьарак ҟамҵакәан иаман ицоз ҳқьабзқәеи ҳҵасқәеи реиқәырхаразын. Ибон иабдуцәа, иабацәа иахьеи уахеи ирыцыз, изланхоз рыбзазаратә маҭәарқәа рынхашьа-рынҵышьа аҽыԥсахратә аамҭа ишҭагылаз. Уимоу, ибжьаӡыргьы ишалшоз. Убри аҟынтә ихы дамеигӡакәа аус рыдиулон еиқәирхарц азы. Напҟаза илан, амҿы иалхны даара иҟаиҵоз рацәан. Иҟаиҵоз рыла иубон иара аԥсуа етнографиа даара ибзианы ишидыруаз. Уи хыла имҵаӡеит, аха убриаҟара идыруан. Нас иара амузыка ааны, абри аркәашагақәа, аинҟьага, сара урҭ рыхьӡқәа сыздыруам, иара зегь ҟаиҵеит. Убриаҟара абас збаҩхатәрақәа, здыррақәа. Уи абас иаабац акоуп, уахгьы-ҽынгьы абри ауаҩы дындәылҵны аҳәап дацәаӷәон, драшәон, абри ус шыҟоу, ус иныҟәигон иара. Иԥсҭазаара уеизгьы-уеизгьы уи ауаа ирҿамкәа, абла ихымгыло, аха зегь дароуп, убри зегь даара иара ихаҭа иацәажәара акыр иаԥсаны иҟаиҵон. Ҳара аполитика аҟны, нас Гәдоуҭа араион зехьынџьараз, ари Аидгылара аангьы, уанӡагьы, даара аҭагылазаашьақәа ныӷәӷәахоз ыҟан ауаа, аҷкәынцәа патриотцәан, аха упатриотуп зегьы-зегьы, аха аагылара ахьаҭаху ыҟоуп, иахьыццактәым ыҟоуп, убырҭ зегьы анузыҟамҵа, зегь хурбгалар ҟалоит. Убри аҟынтәи, убри азыҳәан мацара акырынтә ҳнеихьан ҳара, Гена, сара, нас уаҳа иҳацқәаз сгәалашәом, егьиуам, аха убырҭ зегь рыҟны абас уахгьы-ҽынгьы далахәушәа, ҩбаҟа-хԥаҟа ажәа уеиҳәон, даара иухәоз, ус иҟәышыз уаҩын. Кәыҷа Лакрба данхәыҷыз инаркны агәыбылра икхьан жәлар рнапҟазара. Иаб иашьа Мақьҭаҭ Лакрба инапала иҟаиҵон амузыкатә арҳәагақәа. Иара уи дазҿлымҳан, дидгылан дихәаԥшуан. Аамҭа ԥыҭк абжьысзаргьы, Кәыҷа данхәыҷыз иибахьаз анапҟазара инапала икит. Иара дызҿыз ҟазара ҳаракын, уи даагылеижьҭеи убри акәын дызҿыз. Иара тәылаҿы аҭҵаароума, ажәабжьқәа реизгара, афольклор еизгара ҟазан, са дышсгәалашәо усоуп, ус дагьынхеит. Ҳара ҳажәлар знысыз аҭоурых аҿы ахьӡ зрымҭаз, ахьӡ, акы зхырымҳәааз, ашәак зхырымҳәааз, ажәак зхырымҳәааз, ахьӡ зрымҭаз акымзаракгьы ыҟаӡам. Урҭ зегьы-зегьы иара дызхылҵыз рҟынтә иаауа иара ауаҩы, егьа абаҩхатәра умамзар, уҭахызар, абри аҭоурых уагәылганы арахь уаарго, еиҭа уахь уцо, аҭоурых абас уалазаргьы акымзарак угәызгәынкылаӡом. Иара иаҳаз гәникылеит, иибаз ибаҵәҟьеит, иибаз ибеит акәымзар, изыҟаҵаӡомызт, иибаз ҳаргьы ҳбартә иҟаиҵеит. Абри абаҩхатәроуп иҟазҵаз, убантәи иааигоз уаҳа, Анцәа илеиҵаз ауп. Ани аԥышәа иҟаз, ажәлар ирымаз аԥышәа убри рыҿҵааны ус иҟаиҵеит. Насгьы, иашоуп, иарбанзаалак иааиҵоз зегьы-зегьы, изаҭахуи уажәы нас иаҳҳәап, адеталь хәыҷӡак нахьхьи-џьара уи, ари ацәыргақәҵаҿ иноуго амаҭәар уи уиаҟара ауаҩы уи имбаргьы ҟалоит, егьиуеит ҳәа, иаауаҩжьшәа абас ҽакала иаԥушьыр ҟамло, ус иаԥишьӡомызт, ажәытә ишеиԥыршьуаз убас, избанзар, иара игәы ишаанагоз ала, ус иҟаларгьы бзиоуп, убри аӡәы ихы иархәон акы аԥиҵарц далагар, ишаԥҵатәу ирбон. Ас еидырҷабланы, ҵәымаӷ алаҵаны, игәашәҭазар, шәара изакәызаалак ҵәымаӷ цырак злоу акгьы ыҟаӡам, ҵәымаӷла еибарку, иаха, ус баша еибарку акгьы ыҟаӡам, зегьы-зегьы дара рҭыԥ аҿоуп, дара-дара еибакны, еиқәҷаб иҟаҵаны иҟан, еидырҷабланы акәымкәа, еиқәҷаб иҟаҵаны иҟан. Кәыҷа Лакрба ихы иаирхәон амҿы, аиха, агипс, аха еиҳарак аус здиулоз амҿы акәын. Иҭиҵаауан, дрықәныҟәон урҭ рхатәы еиҿартәышьатә ԥҟарақәа. Абыргцәа дразҵаауан. Абиԥара рацәала еимырдоз ажәытәра аԥхара хааӡа ирхылҵуеит инапы иҵижьыз амаҭәарқәа. Уаҟа ирацәоуп иахьа аԥсуаа рхы иадмырхәо, уимаӡонӡа ирхашҭхьоугьы. Иаҳҳәап, амҿтәы жьхәага, абамба-гәылхга, асахҭан рҵәыга, аласкәыгә, ахәымџьар сыга, ахьаҭра, аҭамҳа, алаҳәага, агьаргьаласа уҳәа. Иара убас аҩны рхы иадырхәоз амаҭәарқәа: ачаҟәа, ачмысҟәыл, ахмаҷыр, аирыӡ, амҿтәы мҳацәқәа, аныга. Иҟаиҵон амузыкатә рҳәагақәа зегьы. Даара аус, аџьабаа бзиа ибон, аус иуан. Дызлагаз иҟаимҵар ҟалаӡомызт. Убас са дыздыруа, избахьан уа санидгылақәоз зегьы-қәаз иусушьа. Аиха иалхноума, амҿы иалхноума, егьи ирацәан иусумҭақәа. Абас абна дныллон, ана амҿы игон, иааигон, ана икьаҳәушәа, идынушәа убри акы ауаҩԥшра аҭаны иалихуан. Жәытәнатә даахижьҭеи дынхаҩын, бзиа ибон анхара-анҵыра. Абаҳча бзианы иман, егьи убас дыҟан, ашәыр хкыс еиҭаимҳәоз егьыҟаӡамызт. Насгьы, нас, аҩызцәа иман, аҭаҳмадацәа дрызҵаауан, ақыҭа аӡәы иҟамзи, амҿы анԥҟатәу, аҵла анԥҟатәу, аамҭак, зегьы аамҭак, аамҭак рыман. Абас ана икыдгыланы, ара икыдгыланы, аподвал аҿоума, агәараҿоума, ирыҩуан, ирԥшшон, нас убри даҿын, иалихуан абас. Ашыц иалихуан, амжәа иалихуан, аца иалихуан, алаҳа, абарҭ иаҳа аус зегьы рыдырулара мариоуп, насгьы дара ажәӡом аиагәа ирласны. Кәланырхәа саннеи, иҟазарҭа иаб иҩны аҟны, убри ашҭа ԥшӡаҿы, убри игылаз хыбрак ааны, абра инапылхқәа, убри аҟазара, нас бара ижәбаз, убарҭ зегьы-зегьы убра ауп иахьыҟаиҵаз еиҳарак. Гәдоуҭагьы нас уа инхон, уа иҟаиҵақәазгьы ыҟазар ҟалап, аха сара сыхдырраҿы ишынхаз, убри иҟаиҵаз зегьы абри Кәланырхәынтәи адгьыл иадҳәало убра ауп иахьааиҵаз. Избанзар, иара иҟаиҵоз амузыкатә инструментқәа роума, даҽакума, даҽакума, изакәызаалак зегьы-зегьы ақыҭа иадҳәаламыз акгьы ааӡамызт. Изыдҳәалаз аҭыԥ атәы аныԥшуа иааиҵазар, уи зегьы убри ақыҭаҿоуп иахьааиҵаз. Аҩымаа, хымаа ԥхьарца, иарбан абри аԥсуа милаҭ музыкатә культура иатәу иарбанзаалак иара инапы иҵимхыз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Насгьы урҭгьы хәмаргақәаны експонат ҳасабла акәымкәа, иаурҳәартә еиԥш зыԥсы ҭоу мыругақәаны иҟан музыкатә. Кәыҷа ашьыжь шаанӡа дҩагылан, какалк аакны иҟазарҭа дныҩналон. Иҭаацәа иманы анхара Гәдоуҭаҟа диасхьан, аха ус еиҳарак иахьиуаз иҟазарҭа ахьыҟаз Кәланырхәа акәын. Ашьыжьымҭан шаанӡа дҩагылон ақыҭаҿы, ашьыжьымҭан шаанӡа аԥсуа жәытәуаа ишыҟарҵо еиԥш, бысҭа хьшәашәак, ашә, нас фырџьанк, ауатка ихала иҟазҵаны уи иҭагылан. Ашьапы аҵан афырџьан. Ажәытә, уажәы ашьапы зҵоу даара уашьҭаларгьы иумбар ҟалап, иҟаӡам. Абри ала шьыжьымҭан шаанӡа дгыланы аус иуан, нас дааиуан, дшахәҭаз еиԥш акрынифон, ус иуан шьыбжьонӡа, шьыбжьон акрынифалакгьы, сааҭк, сааҭки бжьгьы ихы нақәиҵон. Нас еиҭа аусура. Ҟалеит, уааи ҳәа аниалҳәалакгьы иԥшәма, сара сан, дгәаауан цәгьала. Сызҿу бымбаӡои, салгаанӡа снеиӡом ҳәа. Сҳәамҭақәа роуп сызҿу. Ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа, нас уи дара аҭаҳмадцәа ахьтәаз рызегьы аӡәаӡәак рымҳәози, ианиҵон, ашьшьыҳәа ихамышҭырц ианиҵон, ҩба-хԥа жәала ианиҵон, нас ацәара маҷны дыцәон. Ԥшьба-хәба рҟынӡа усгьы-усгьы аус иуан. Уа уи иԥырхагахар ҟалаӡомызт. Усоуп. Ари ихы ҟалҵагәышьон, ари ҳан дивагьежьуан. Иара деилукаарц уҭахызар, аус иҽаназыҟаиҵо, ианиуа, нас ианихиркәшалак ашьҭахь дубароуп. Уанишцәажәозгьы иныԥшуан ацәажәара еиҳа уск шизыԥшыз, иаразнак уахь иҿынеихон, амҿы инапқәа рыла иҵаулоуӡа гәалашәарак азцәыригарц, уи ныҳәан иара изын. Ҳара ҳныҳәа аналагоз, ирҿиамҭақәа ҳбартә аҭагылазаашьа анҳаулак акәын. Уи насыԥ ду змаз уаҩны дҟанаҵон иара, иҳәоит иҩны есымша инеиуаз, иааиуаз, ихшареи иареи ирҩызаз Геннади Аламиа. 1982 шықәсазын иара Аҟәа еиҿикаахьан Кәыҷа инапҟазаратә маҭәарқәа еидызкыло ацәыргақәҵа. Сара ихшареи сареи ҳаиҩызцәа, иҷкәынцәеи сареи ҳаиҩызцәан, еиҳарак сахьаҭыхҩы, скульптор Давид Лакрбеи сареи ҳаиҩызцәан, убри илоуп ҳара ҳаибадырра шыҟалаз. Насгьы сара ара аиуара ду рыман, нас Мирод Гәажәба ҳәа иҟаз ҳара ҳуаҩ ду. Убра урҭ рылагьы дыздырит, нас урҭ рылагьы издырит иара, даасымбар, абри сареи ҳаибамдыррада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳҟалеит. Уи сара нас сыхәмаруашәа исҳәоит, аха убраанӡа ҳнеит. Виталик зны-зынла, уара абри арҭ аҭаҳмадцәа, рангьы ус акәын дышсзааз, абри лыҷкәын, иашаҵәҟьаны жәаԥшӡан исҳәаӡом, абри лыҷкәынцәа дшырзааз инахыҳәҳәома ҳәа убри аҟара ус дысзаан, иаргьы ус дысзаан, абарҭ аҭаҳмадцәа иужьоит, ҳа суеиӷьаршьо шԥаҟалеи ҳәа зны Виталик дангәаауазгьы аан. Дыхәмаршәа иаан, аха арахь хәыҷы гәааракгьы аан, хыбааракгьы аан. Витали Лакрба уиаҟара аҩыза ааигәа дсымаӡамызт. Иара амни асахьа иҭихуазгьы мыцхәы абас убриаҟара еиликаауан, убриаҟара идыруан. Ихы ианизыҟамҵалак даҟәыҵуан. Хыԥхьаӡара маҷӡар ҟалап, аха уи иҟаиҵазгьы, иара ус иара ихаҭак интеллигентк иаҳасабала, даара иаамҭамкәа дыԥсит, егьи иахьа уажәраанӡагьы сгәы далоуп, нас, ус, егьи Олег иакәзар, Аԥсны Абаҩрҵәыра аҟны аӡәыр дааӡазар, иара аԥхьа дгылоуп. Ус рхаҭақәа уаҩышьала, зегьы-зегьы абри рхы мацара акәӡам. Ргәылацәа рҿоума, рҩызцәа рҿоума, иахьакәзаалакгьы абри рыбжеиҳара убарҭ иртәуп. Убри зегьы Кәыҷа Лакрба иара дзеиԥшраз ала илҵит, ишьа иалҵит, диалҵит. Абас ибжьы мырдуӡакәа. Асабша мчыс Гәдоуҭа сцеит. Саб ус иҳәеит, абри Витали, иҳәеит, дысзаат, иҳәеит. Ҳашьа уигьы ахудожественный академиа далганы дыҟан. Иуҭахуи, папа, ҳәа санизҵаа, бара, иҳәеит, абри амҿы далхны ԥҳәыск лпортрет ҟасҵар сҭахуп, иҳәеит. Аҟәа саан, Витали, папа, абас, абас иҭахуп, Витали ус иҳәеит, сцаӡом, иҳәеит, имыцра иҟаиҵаат, иҳәеит. Нас, егьа асабша мҽыш саннеи, папа дааӡом, Витали анысҳәа, даара дгәааит, убри азыҳәан сааӡама, иҳәеит. Аха мызкыгьы убас сцон саауан, ари Витали дцаӡом уигьы, имыцра иҟаиҵаат ҳәа. Ҽнак саннеи, убас иџьасшьеит амҿы иалхны, аԥҳәыс дыԥшӡаӡа, убас, ну, папа, абри уара иҟауҵама умыцра, сҳәан, дааԥышәырччан, аиеи, аиеи, аха дҿоуп, сҳәан, нас иҳәеит, дҿами иҟасҵаша, нас амҿы иалсхуа дҿами, сҳәан, Аҟәа санааи, уара, Витали, папа аума ҟаиҵеит анысҳәа, дҿоума иҟаиҵаз аԥҳәыс аниҳәа, дҿоуп анысҳәа, саргьы убас сгәы иахәон, иҳәеит. Ҿоуп ҳәа. Убасгьы аҭоурых ыҟоуп. Аҟазацәа дуқәа ажәахыркла еиҭарҳәоз, ҿаԥыцла еимырдоз аҳәамҭақәа Кәыҷа ирацәаны иаҳахьаз, иахьынӡауаз иабжьаӡартә иҟаимҵеит, еиқәирхеит. Урҭ ирылхны иара иҭижьит иҭамбаӡо аӡыхь, иҿымцәаауа ахәышҭаара захьӡу ашәҟәқәа ҩба. Абас, дызҿыз зегьы рнаҩс иара еизигон, ақьаад ианиҵон ажәытә маҭәарқәа рыхьӡқәа. Урҭ рхыԥхьаӡара 1000 инархыҳәҳәоит. Уаҟа ирылоуп иахьа ахархәара змам амаҭәарқәа рыхьӡқәа рацәаны. Абас, ган рацәала еиларсын Кәыҷа Лакрба ирҿиаратә ԥсҭазаара. Даара унаишь-уааишь ҳәа зырҳәоз роура, рыҭбаара, рыԥшра, унрыхәаԥшуа, абас, есқьынгьы срыхәаԥшындаз ҳәа са схәыҷын, иааиуан, ицон, убас дыҟан Аргәынтәи ҳәа Ҟәланырхәатәи, Ҳаџьараҭ ҳәа дыҟан Ҟәланырхәатәи, Ԥлиантипа ҳәа уи дырдыруеит Аԥсныгьы, Гәлиа Ҭхан ҳәа дыҟан, Агрба Сулеиман ҳәа дыҟан, Смырчик, даара, даара, уи даара дагьполитикан, иара Москва академиа политическая ҳәа иҟаз далгахьан, даара диуристын. Оҭырба Дыгә ҳәа дыҟан, нас Қьецба Чагә ҳәа дыҟан, лафгьы идыруан, ажәытәрагьы идыруан. Абас рыҽқәа ирықәтәан агәара иааҭалон. Игәырӷьаҵәа, ҳаргьы, са схәыҷын, егьи арҭгьы ирбахьан урҭ. Нас ицәажәон, ашәырҵа илатәаны ыҟами, акрырфозаргьы, акрыржәозаргьы, урҭгьы, уигьы рыҵәцақәа хәыҷӡақәа, иҵаӷьаӡа ыҟами, имццакӡакәа аамҭа ргон. Аҽыҩцәа рацәаҩны иаауан. Избан, Лакрба, ишәасҳәоз, Шулиа ҳәа дыҟан, даара дыҽҟазаҩын, Гәдоуҭа араион, 39-тәи ашықәс раан еиҿикааит, Осоавиахим ҳәа ахьӡын усҟан. Лыхны еиҿикааит, аҽқәа рыҭраума, аҽыҩқәа, ахәмаррақәа, аҽҟазара зылшоз зегьы еизганы. Абри џьара ҽыррак ыҟоума, Бӷархықә иҟоума, егьи Аҷандароума, ма ҽаџьа Аҟәоума, ҽыла иныҟәоныз, ҽыла ианаалак, амна ҳгәараҿы имнеикәа ицаӡомызт. Дара шеицәажәоз, убас пату еиқәҵаны, ихаачкәакәараӡа. Ажәаԥхьа акы иҳәар иҭахыз ас аҭамзаат уажәа ԥысҵәеит. Иҳәа ҳәа ус, убас ицәажәон. Нас абас ршьамхқәа еиқәыршәны, еиҵаҩрны, ихәхәаӡа итәаӡомызт. Ихәхәаӡа итәаӡом. Ршьамхқәа, ршьамхадагьы ршьапқәа еиқәдыршәӡомызт. Итәан ыҟами, уаҩҵас. Рҽыриашаны итәан. Рҽыриашаны итәан. Хәыҷӡак иаахьынаашәа абас, хәыҷӡак иаахьынаашәа абас, хәыҷӡак иаазазо ицәажәон. Ихаачкәакәаран, цәгьала. Ну, убас, абарҭ мцандаз, абарҭ са ихызбоз, цәгьала бзиа избон убарҭ аҭаҳмадацәа. Нас уи ашьҭахь асасцәа ирацәангьы иааиуан, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа дуқәа ааиуан, Шьалуа Инал-иԥа даара аҩны дасҵаауан. Уи ушьҭан Гәдоуҭаҟа ҳаниас ашьҭахь ауп, уахьгьы, ақыҭагьы ҳаман, аха уахь еиҳарак Алиоша Гогәуа, Фазиль Искандер, Даур Занҭариа даара, даара хшыҩ змаз ҷкәын, Ермолаи Аџьынџьал, Гена Ламиа, ирацәаҩны, Едуард Бебиа, ари Шьараҭын акәашара зыӡбыз, раԥхьа знапы азыркыз иоуп. Нас Хьымца Хьындба, абарҭ иаауан, ицон, даара ргәы иахәон. Аибабара ыҟан. Аибабара ыҟан. Уа ҭынхеи, мчыбжьык, ҩымчыбжьа данныҟәоз ыҟан саб. Ҭаацәала ҩба-хԥа ҽы ҳақәыртәаны, Хәлан, Дәрыԥшь дцон. Дәрыԥшь лакаа дуқәа убра иҟан. Камшьышь ҳәа дыҟан, Ҳазараҭ ҳәа дыҟан, убра ҳаԥхьон. Уи ашьҭахь Хәаԥ ҳцон. Хәаԥ сан лаҳәшьа Хәаԥ Гәажәаа дрыман. Абри Руслан Мирод Гәажәба, убра, нас, дара рыжәла маҷуп, убра гәарк аҿы еицынхон аишьцәеи, дара ирыхшазгьы зегьы. Убра мчыбжьык убра иҟан, устәи ихынҳәны убас ауацәа рбон. Иара урҭ сыстәқәа, сыстәы исҳәоит, аха иара ус аԥсуаагьы зегь ажәлаҵәҟьаӡа хаблагьы ус иҟан. Афольклор бзианы идыруан даара. Убри иалхны ажәабжьқәа ҟаиҵон, ашәҟәқәа имоуп, ижәдыруеит. Убрагьы иара нас, аамҭала уи нас даныҷкәыназ егьи аҽакы дагазар акәхап акәымзар, даныҷкәыназ нахыс далҵзар дызныз амҩа даара абри алитература иҿыцыз акы акәын. Амни ажәытәи аҿатәи еиланы, иахьа иҟалазшәа. Даара алитература, алитераторцәагьы, афольклор иҿыцгьы издырҵәҟьоз, еснагь интерес ирыман, иҟаҵашьа, иушьа, иидыруаз. Ишәҟәқәа рҟны ианылаз рымацара акәымкәа, ианымлазгьы даара ажәабжь, ажәытә жәабжьқәа рацәаӡаны имдыруаз, урҭ сзеиҭеиҳәон, аҩны саангылан, рҿы амца ҳаҽҳәатәын, абри зегь сзеиҭеиҳәон, ииашаҵәҟьаны, дагьсабдуны, дагьсабны ииҳәо, ҵак дуӡӡан, ажәытә, ииасхьоу аамҭа сагәылахаланы, убра сеибыҭаны, дыррала сеибыҭаны, абрахь иахьатәи амш ахь сирхынҳәуазшәа сыӷәӷәаӡа сҟаиҵон ицәажәарала. Аамсҭа дуқәа аилакрбақәа рышьҭа днеиуан Кәыҷа Лакрба. Иаԥхьагылаз, игәымшәаз, ифырхаҵаз, зыуаҩышәара ҳаракыз, аамысцәа ршьа иалҵыз социалтә еилазаарала мацара акәмызт, уаҩышьалагь даамысҭашәан иара. Ҭауади-аамсҭеи иҟан Лакраа, даара ижәлантә дуун, ҭауади-аамсҭеигьы ус баша иҟамлаӡеит. Убри абни иаҳа еиӷьыз шьала, ашьа бзиа рылоуп рымҳәози даргьы, ус егьыҟаҵәҟьан. Убри зегьы зхызгаз зегьы шьарылаҵәҟьан. Избан акәзар, уи ахала иҟамлаӡеит, аҭауад ихала дҟалама? Иреиӷь-реиӷьқәаз ирылҵыз роуп. Уаҩык иаҳасабала иара даара сара дуаҩы ҟәымшәышәын, егьи ҳәа усгьы сҳәаргьы сҭахӡам. Иара уаҩы ихатәра ҳәа ирымҳәо, аԥсуаа хәыҷык ирхашҭхьеит уаҩы ихатәра. Иахьынӡахәҭоугьы ҟәымшәышәракгьы ааирԥшуан ианаҭахыз, аџьбарарагьы аҟан, ахәыҷқәа рааӡараҿгьы ус дара ишырҭахыз еиԥш, уи ауп нас даргьы ас изыбзиахаз, урҭгьы дара рҭыԥ рдырыртә еиԥш, егьицәыԥхашьа, уи сара еиҳарак избаз ицәыԥхашьон, даара ҳаҭыр иқәырҵон ахәыҷқәа. Уи ус баша иҟалаӡом, саб иоуп ҳәа мацара иауӡом, уи иара иҟазшьала ус изыҟазаартә иҟаиҵон. Рангьы ус акәын дшааз, рангьы иахырҟьаны, рхы шьышьуа, бзиа лышԥалымбоз лхәыҷқәа, аха амцхә иахлырҟьаӡомызт. Иара изын абри аҳауа уалацәажәара иаҩызоуп. Дыҟаӡам, дузхаӡом, ухәаҽуа унхо дакәымзар, изакәи абри аҳауа ҳәа абри, ишԥасҳәари, формулақәагьы ҟаҵаны абри аҳауа абриоуп, абриоуп ҳәа уҳәар иаҩызоуп, итәала Кәыҷ Лакрба иусумҭақәа рылацәажәараз. Еиҳараӡак ажәабжь сзеиҭеиҳәахьаз. Сара зегь реиҳа сахьеиҵбу акәу сыздыруам, аха есқьынагьы ажәа хаала дҳацәажәон. Есқьынагьы ҳҭаацәа рыҟны сани саби рыбжьқәа рдуны еицәҳауа дунеихаан иаҳмаҳаӡацт. Дунеихаан. Ҳаргьы нас убас ҳрааӡеит, исҳәар ҟалоит, ҳҭаацәарақәа, сашьцәа, саҳәшьа, убас ҳанхоит, дара ишаҳдырҵаз ҳани ҳаби. Лакрба Кәыҷи иԥшәмаԥҳәыс Аиԥҳа Адушьеи ирааӡеит хәҩык ахшара, хҩык аԥацәа Олеги Витали Зураби, ҩыџьа аԥҳацәа Еми Ҭамареи. Рԥа асахьаҭыхҩы, аскульптор Витали Лакрба иаамҭамкәа идунеи иԥсахит, аха иҭынхеит иҟазаратә аԥҵамҭақәа маҷымкәа. Аилакрбақәа рыҩнаҭаҿы еизоз абыргцәа нагақәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, зегьы еиламырсӡакәа рымаҵ зуаз Кәыҷа иԥшәмаԥҳәыс Адушьа Аиԥҳа лакәын. Уи анаҩсгьы лара дҭԥон, дӡахуан, дықәҵон. Сан уи даара ибзианы дӡахон. Ҳамаҭәақәа зегьы, сашьцәа рымаҭәақәа, са ахәыҷқәа, уи џьаргьы илгаӡомызт, лара лымацара даара ибзианы дӡахон. Уигьы абас лара илзырҵаз уигьы илмырҵаӡеит, аха лара ус нас, сашьа ишиҳәаз еиԥш, шьала-дала илылазар акәхарын. Нас даара дықәҵон, ибзианы дхахон. Абри исгәалашәоит, ҳаныхәыҷқәаз, нас усҟангьы зегьы ирҭиӡомызт, иара амаҭәагьы ирҭиӡомызт, абри акылбатқәа ҳлԥон, акылбат кьаҿқәа ҳзылԥон, ухы лнатәаны, значит, абни, нас дхахон, убри зегьы сгәалашәоит, зегьы збоит. Ну, ҳарҭ усҟак интерес ҳамаӡамызт. Усҟак иаҳзымҵеит илдыруаз зегьы. Сара џьаргьы исымбаӡацт, исыздыруам, иҟазаргьы ҟалап, аха са исымбаӡацт. Абри папа усуран данааиуама, џьара дыҟаны данааиуама, ашә анааиртуаз, ҳарҭ дҳазҵааӡомызт ҳахьыҟазгьы. Дабаҟоу? Еиҳа илеиҳәон. Нас лыхьӡ иҳәаӡомызт, еиҳәон. Нас уи аԥсуаа ус ирҳәозар акәхарын. Абри дабаҟоу? Еиҳәон. Ҳарҭ ҳаҩны ҳнеиуан, ҳа дагьҳахәаԥшуамызт, нас, ани дабаҟоу ҳәа ҳан длышьҭан. Абас нас иҟан. Саб иаҳа алирика илан. Иаҳа уи ирбон, иаҳа нас дшылзыҟоу ҳан. Сан мама уи иаҳа, нас, иаҳа абас дшыҟаҵаны дыҟан, усҟак илурбаӡомызт лара лгәы иаанагогьы, нас. Нас даҽа ҭоурыхкгьы сҳәар сҭахуп, ҳааӡара ҳшырааӡоз, рҳәо еиқәшәо убас ҳрааӡон ҳани ҳаби, шьыбжьон акрицаҳфар акәын, ҳазынгьы ҭаацәала ҳаидтәалар акәын. Убас ҽнак мамеи папеи, ҳани ҳаби акыр ӡбон. Ҳҭаацәа рыҟны акыр ӡбон. Ҳаби ҳани еицырӡбан, нас ҳашьеиҳабы изҵааит, ус, ус, ус. Сара ԥшьбатәи класс сҵан, стәаны акрысфон, ирҳәогьы уамак сазыӡырҩӡом, схәыҷуп ҳәа схы сԥхьаӡон. Саб ус иҳәеит, шьҭа бареи ҳаҳәеи, бара ишыҟаҳҵо убри ҳҭаацәа рыҟны, убасҟан иџьасшьеит, са схәыҷуп. Сара исызҵаауеит, убас сгәылаҟала ҟалеит саргьы, нас, даараӡа ак сылзылшо аӡә сакәзаап ҳәа. Убри даара, убри сыԥсҭазаараҟны ахәыҷқәагьы ҳааӡеит, нас ҳаргьы ҳҭаацәарахеит, убри есқьынагьы схәыҷқәагьы дсырҵон, смоҭацәагьы уажәы дсырҵоит, ирасҳәоит ҳшырааӡоз ҳәа. Хҩаха ҟамҵакәа ҳауаажәлар рсахьаркыратә напҟазарахь ршәыгәқәа знапала аԥсра рхазҵоз, еиҭашьақәзыргылоз Кәыҷа Лакрба инапкымҭақәа рхыԥхьаӡара иазҳауан, насгьы иара иҭахын урҭ ауаа иахьырбарҭоу џьара иҟазар. Амала дахьымӡакәа 1986 шықәсазын иԥсҭазаара далҵит. Аха иԥҳа Ема иҟалҵоз агәцаракреи илыцхраауази рыбзоурала анаҩсан Афон ҿыц ақалақь аҿы иаартын Кәыҷа Лакрба иусумҭақәа ахьцәыргақәҵаз амузеи. Саб ирацәаны аусумҭақәа аныҟаиҵа, аҩны иамкуа, адәны иамкуа ианалага, далагеит аԥшаара аҭыԥ, ҭыԥк џьара наӡаӡа убри ҟаларц. Абри иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, нас сара изӡбеит убри ииҭахыз иҟасҵарц. Ну, саргьы Гәдоуҭа ақалақь аиҳабырахь снеит, Аҟәа сааит, аха иалымҵуа иалагеит. Нас убри Гиви Смыр ицәыргақәҵа ыҟан Аҟәа. Саргьы убра аҽны снеит, сахьнеиз убра дызбеит Владислав Григори-иԥа. Уа адепутатцәа ыҟан, ирацәаны аинтеллигенциа ыҟан, иҭәны иҟан агалереиа. Нас убас изӡбеит убра иасҳәарц саб иҭоурых, нас иҟаиҵақәаз, ишәҟәы ииҩқәаз, ҩ-шәҟәык шиҩыз, нас абри амаҭәарқәа иҟаиҵаз, аԥсуа дызланхоз, дызланҵоз, убри зегьы исҳәарц изӡбеит. Нас снеин аԥсшәа иасҳәан, исҳәеит, сара Кәыҷа Лакрба иԥҳа соуп, сҳәеит. Кәыҷа Лакрба сара дсыздырӡомызт, ҳаиқәымшәаӡацт, аха сара издыруеит, иҳәеит, ишәҟәқәа. Убри избеит ишәҟәқәа, иҳәеит, Артур Аншба иҟны, иҳәеит. Артур Аншба саб аԥхьатәи иҭыҵыз ашәҟәы редакторс даман. Нас иҳәеит, снахәаԥшы-аахәаԥшит, абас аамҭа ахьынӡасымаз, иҳәеит, даара исгәаԥхеит, егьызбеит убра аетнографиатә материалқәа даара аинтерес зку, даара ибзиоу убра ишыҟаз, иҳәеит. Артур сиҳәеит, иҳәеит, абри ашәҟәы, абарҭ ашәҟәқәа сыҭ ҳәа. Иара ус иҳәеит, мамоу, исызуҭаӡом, избанзар абра арҭ ашәҟәқәа аҟны иануп Кәыҷа Лакрба иавтографқәа, убри аҟынтә исызуҭаӡом. Нас Владислав Григори-иԥа иҳәеит, нас сназҵаа-азҵааит, снашьҭала-аашьҭалеит, аха уаҳа исԥыхьамшәеит, иҳәеит. Нас, сҳәеит, убри ашәҟәқәа рыдагьы, сҳәеит, ирацәаны абас аԥсуа дызланхоз, дызланҵоз амаҭәарқәа ҟаиҵеит, убарҭ ҭыԥ рымаӡам, сҳәеит. Нас иара ус урысшәала иҳәеит: «Ну что вы, что вы, — иҳәеит, — мы этот вопрос решим, ну, шәҭаху шәнеи, — иҳәеит, аамҭа шәоуа шәнеи», — иҳәеит. Убас иаарласны саргьы снеит, ашәҟәқәа сыманы. Владислав Григори-иԥа ибзоурала иҳауҭ иара абри аҩнгьы. Ҳҭоурых аҿы инижьыз ишьҭа зда ԥсыхәа ҳамам, иаҳзымдыруа ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам ҳәа угәы иззаанагаша убриаҟара аҭынха ду нижьит. Даҽакуп ҳара ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳаҭыр ҳзақәу ишахәҭоу еиԥш ҳаҭыр ақәҵаны, иӡырганы, ауаа ирбо, ираҳауа, изакә доуҳатә беиароу ирзынижьыз рдыруа, ргәала дуны иҟалартә еиԥш иаҳзаҟамҵаӡеит. Уи аамҭақәа нас уа ацәыргақәҵа 82 шықәса рзыҳәан ауп ианаҟаз, сцәеиламгозар, уи нахыс убриаҟара хҭыс ҟалеит Аԥсны, даара иуадаҩыз аамҭа ҳҭагылеит. Уи ахагьы абаҟаз ҳәа уҳәартә аҟынӡа, уи ҳа ҳагәҭакқәа рацәан, рҩымҭақәа самхамҳәаӡеит. Иҩымҭақәагьы ами. Иусумҭақәа иаацәыргақәҵан, нас иҵәахны ҳәа акәымкәа, есымша ауаҩы днеины иахьибаша ҭыԥк азы алхны иара иатәу музеины иҟаҳҵап ҳәа ус аҩыза иаргьы иҭахын, ҳаргьы ҳҭахын. Насгьы музеи иҭышәынтәалоу аекспонатқәа ахьеизго ҳәа мацара акәымкәа, ҿыцны аӡәыр кыр ациҵозар, иахьациҵашам аҟазарҭагьы ацны, ажәакала, иҿио ацәыргақәҵа ҭыԥны абас иҟаларц. Ԥсҭазаара даналҵыз, убрагьы ҷыдарак абри дыԥсит ҳәа акәымкәа, даҽакала ҳихәаԥшуан, убра ачаԥшьараҿ ҳтәан. Абра дыҟоушәа иара, хыхь иԥсы хыхь инхалан, убрахьынтәи дҳалаԥшуашәа, абас акалашәа. Убри ажәеинраалакгьы зҩит убри аухаҵәҟьа. Са саламала ажәеинраалақәа, ауаа ирызку ажәеинраалақәа сыҩлаӡомызт, аха уи ауха иара убра сыштәаз убра иит. Абри ажәеинраала нас ашәҟәқәа иргәылалеит. Саԥхьап, иҭахызар, «Аҷаԥшьара» ахьӡуп. Кәыҷа Лакрба игәалашәара иазкны. Хыхь џьара аеҵәа былуаз, иццышәхырц мышкызны. Уахь џьара амҩа ццакуаз, абасҟатәи уаа иҳаԥысны, ҩ-мҵәыжәҩак ирыбжьаԥсааз аԥсаатә лаша бжьаӡит. Ас еиԥш ажәҩан зҭынхаз ҳԥишәарц дынхьаҵит. Ҿымҭроуп, цәашьык иҭаауаз алаԥш наҳҿарсны, ҳарцәом ацәа зықәҳаз, уаха ацәара ҵасым, иаадыруан уахазны ишхынҳәуаз, аԥсаатә лаша ҭамха, ҳахьымӡои, маҷк ауп инхаз, ацәара анакәха. Ԥсабарала аҟазара ду злаз Кәыҷа Лакрба иӡар ҳәа дшәаны ажәытә ҟәырҷахақәа аус ахьрыдиулоз иабзоураны иаҳзанижьит иахьа иаҳхашҭхьоу амаҭәарқәа, амругақәа рыҟаҵашьақәа рсахьақәа. Иаҳҳәозар, амгьал уардын захьӡыз ауардын. Уи иаҵагылоу агьежьқәа амжәа ҵла агәыцә иалхуп, хәажәбыцала ишышны иҟоу акәыцҳа ҭагылоуп. Анхаҩы амҿы ааигозар, акәыцҳа ахихуан, аџьықәреи ма имаҷу даҽа еидарак ааигозар, иахаиргылон. Ауазарҳәага захьӡу амузыкатә инструмент иара иҟаиҵаз ауп еиқәханы иҟоу. Иара иҟаиҵоз амаҭәарқәа зегьы зны рсхема ҭихуан, нас акәын ианыҟаиҵоз. Абас аҟыбаҩ злаз арҿиаҩ ду иҟазара иара иҿы иаанымгылеит. Иԥа Олег анапылампыл азын Аԥсны зҽаԥсазтәыз зыҟаҵаҩуп, Витали еицырдыруа сахьаҭыхҩын, иԥҳа Тамара дархитекторуп, Емма днапҟазоуп. Урҭ рышьҭа дхуп Олег иԥҳа Саида, ларгьы дархитекторуп. Изаамҭамкәаз аԥсҭазаара иалҵыз Витали иҷкәын Алмасхан бзиа ибон асахьаҭыхра. Исгәалашәоит, саныхәыҷыз сабду иусумҭақәа срыхәаԥшуан, срызхәыцуан. Еиҳарак исгәаԥхон абарҭ аҩнқәа жәытә иҟаиҵоз. Нас са стәала абарҭ аҩнқәа қьаадала иҟасҵон. Саргьы иахьазыҳәан саҿуп сабду дызлагаз ацҵара. Исҭахуп сара ақалақь аҭашьақәыргылара, насгьы схатәы проект ала сыҩны аргылара. Исымоуп даҽа гәаҳәарак, сабду иусумҭақәа зегьы еизганы, са схала апроект амузеи ҟаҵаны, ауаа зегьы ирбо ҟасҵарц. Кәыҷа Лакрба иаҳзанижьит хәы змаӡам аԥҵамҭақәеи арҿиамҭақәеи. Урҭ ирныԥшуеит ҳкультура злеиларсу аҿыгҳарақәеи даҽа жәларык ҳрылазмырҩашьо ҳхаҿреи. Дара хьыршәыгәқәан ҳдоуҳатә беиара иаласоуп. Еиҵагылоуп абиԥара рдацԥашә ианагәылаԥшуа, иаҿыԥшыртә, иалаҽхәартә. Аамҭа цацыԥхьаӡа иҳаракхоит урҭ рыхәшьара, иҵаулахоит рҵакы.